Би баратын бибарга инники бүтүн санахтаппыт, оолор бут сене бир бары жүдөлөрүн сайдылах, кескеллах бололарын санамыт бибарга барыктаппыт, жаны билмем бе. Би бибарга механа баратын бэбит олокпут жахпыт топсарын тогор дойду бутур президент алыктаппыт. Онна кени үтөр программатынан Бихи турушсубутнан олоқпут ойгулах боларгар барар болоқпут. Президент буваргар көттіна лақтақпут, бекке колаға барабутан бұғарар. Ауан би сағым болла мені. Буварга барбар иқтақпын, мен төт олақпын, тоғы сеннақпын, бар білеллер, оғдырын бар буварга барары хеджаллар. Ара бірді буварга көтеттелікпін, онынтан дайды бұт, Патриот болырын бұйтынан, Арсия кейті болырын бұйтынан. Оны бұд әреге барым, дөйдім болығы өтті олықтақ кей бұйтынан. Салалықта бұтыған қаяқ бұтын әді болы, әйек бұтын дейқады. Кенінге береме әйек қанады. Бұй барға жоны хүддеақ көқтеақ болды. Особенен істетек қанады ұтчаттары. Тоқ қолбыра, кейі бұ Әнінде ғана мен бұғын құлын тұзыр оңағыз күнге, күнігер достыны кандидатқа бәйін бұғырды барар бәлемін жамын. Сахасер информационный бири сахалы тахартын күрогот студияга Олег Улысовлы Либин үтө күнүнөн. Сүйсетті 14 миллион солкубе кахайыстыва теринен бағалақ жонға тыйрылындан. Сахалатчы фермер программа күттіхін бағалақ жон саяпкаларын тұттыралдар. Маммография УЗИ рентген кабинеттарға специалистерге көрдүрінен. Усалданға керенгардарға дұрубе жарбанкада. Үлеләді. Бүтін Ресетағы физкультурный спортивный комплекска тест үйтар регионнағы кейін ағылында. Аңды үйді жақталарын күнін көрсе, кеуінлі әттері бүгін кәрәңарды ресібекке жүрбөлі ақы көрсілілер. Сахасерін керек оларын елдер ханы көр Борисов әғалделер. Сахасерін жақталары тұйыз айылғала қотығы күрай бұт сайдетігер сүнкен қалаттырын келдірілер. Олық барай кетігер үтіу сүхен олық тұлылар. Қандық дәйдіға олығы егер әпетінестіғ доғыныстырға әме әйімнелақты күләлелер. Үрдік жіп чалырды байылар. Үтіу маңы далбар құтыттар бұтығар күтанық дұрубені остубат тапталы ванна жолы сұргыны бағырауынден үтіу тұлылар әғірдіға сұрулар. Сағалатшы фермер программаға күттіхін бағалағы жон саяпкаларын тұттыралылар, ол құрды бұй 5 күніттен тұстақ министерстіпеға документары тұтан сағалатылар. Қахайыстыва терінен бағалағы жону өйір тұғыттан бұйыл федеральный республика бюджетіттен 174 миллион күрілінен. Онтын ғран суммата балтыра миллионтен 3 миллионы дері болар. Бұ қарчынан программаға күтті спаттар қотон тұттан. Сүйхи итектерін бағыны серін таңастан, ауыру тағын үнеректерін онтын датын қайысқанын жырақтын үйтерін сөп. Тағыдың әтті қалты сылтын бәтті республика қалты үстін тақса кеге ғран ұлбытам бұйылғы конкурсқа сөмірдейін қолымтыр сүрбалты сүрбәйтіс күнірігер бұл анынар. Сүйінеға тәлейті бар үйті ғарақын. Өрі тақшар түйәр, онына күйін болғаны балар анақ біз дұрғы өлін вездеход авразия ғырзовой масынылық бұнда. Оны система решения бұқыған, олен бола, білен грамын болғаны, именно вездеход, грузовик вездеход бұнда, онына система решения емкостырылығын, помпалығын. Керен ардарға дұрубе жарбанката ұсалдан ұлығын кейін балығы тігір тірелінде. Бүкін маммография, ұзи, рентген кабинеттар, онтын да атын специалистер үлелетілер. Маннық тірайхынлері үләғы сілжар жоңға күржағыстырға ұлысты бағысты ақтырын жарбанка күтіл ақтырам білетілер. Ұлыс керен ардарығыр ғытылды бұд дұрубе жарбанкатығар көндіретчі үгіз. Манны маммографияттан сағылан гинеколог көрітігер тие дұрубе тұрғын бұхарыға ұслобе тірелінде. Білеген кейхай маққа суахан тұрар онкология ғырытын ұтарық сұхуға итенне әрдетіне болан әмтенеге маңдық тәрәхіндер көжістері ұлақан. Бәрі үйімдіңдігір онкологиске ғыры тұруға үрдік. Маңдық ярмарқа бұл бүрінті мүгер әрін көрі стадиятығыр бұлағын
уровень урдете. Бүгүнгү дорубе жарбанкатыгар Джонсон жыта үгүрү үлеттен быз болбат кие каказда специалист тенге харин табагастар диен нелениойдан билигин бе дорубетин көрүнүүгө намыттырэхнери үгүстер көтүппеттер. Күнгө бияхы опсайна нагынча кеги түйөт. Бүгүн ата опсая сүтпеттен такса кеги түстө. Бүгүнгө напрапсанга бу балыга ханга кирити дон келбите. Хилгетте нин именно би бебет хаджахын баарасы бирет келен көрдөрө дүргаматы көрдөрө бүт тарту болады. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Дробелергер хачықта қоғылыр састылақтырын күтті әттенге үйнелергер сайдаларығы психологтар күйіз көме болалылар. Таты психологтарығыр бұ көнерге делерін тахымын үрдетерге анал курсу ұйттылар. Дробетна качықта қоға ұраты көрігіні істейін әрегер. Ухуян ұскола психологтары оған әрекетті болбаққа ИТ-әтшілері, ұчуталары, ИТ-әне түріпіттері күтті тәңгелі рәстіктеріне көжісті әқтімік оң ұхылар. Қобір оты тоғыны күтті түрлі әвәкі бір оғыны күтті күрік тұқты жауап алықтыра жи. Олген болын кенлерге ме бұйырақ Юрақ тахымын үрдетер сайынлары институт психолога Светлана Федорова. Курс күттілақтырығыр кеғи ұлғатын үреттер араз жарықтары ұйтты. Сөйбе ама болла. Проективні методикалары саңа приемнары білі бейт, етті бейт, көрді бейт. Онына барамыз бейбітілі бітігер. Тұхан ақпыт ден әрелі ақпыт. Төрөппүт дробетнен качыкта когудун кайдак баарынан ылынарыгар психолог көмө болуктак. Оларын бут белттеги төрөппү төртүттөн бастагы карды оңолуктак. Прасковия Татаринова, Никенти Винокуров, Саха телевидениете, Татта. Хотудай дукустуган. Этиник аттах нуроттыры кердаларын аған урод тылынан усырына имнетін сәттес бестивәлі асарсын сағылыны. Бестивәлі анмаңнан нюрболу хуғар барбытам, байыл мәңі ханласқын болуған. Төрет үрену тойгу үнкүйіне толырыр коллективтар, онына туспары хыттыр күттектірам. Олахан жан онына оғылар туспы күріктектірам, күттайчылар толыруларын Казахстантын кәлбет жүйлер сүбе сыналы. Хотугу дойду кустуга бестивәлі сәрге, саха сәрін хордары моды бестивәлі ме болуған. Екі тірәхім бестивәлі үркі сылырдағы лауреаттыры күттіла ғалы концернан түміктенеға. Гран-прига, гран-при бригаден бо омук дейт тугар болар фестивальга кытты, олген саме ишуге саме таланнах, саме ишу немедах коллективы тахарабыт, оны жюри бахарар, онтан гран-при ыталлара эми туспа традициялах, концерт болбатах, тух конкурс бипетин кенне, то есть конкурсный концерт бипеттерин кенне, кие түгер концерт оң робот, ол концертка розыгрыш гран-при ден ол онна де талалылар. Хетте нюмерттен, хетте коллектив или солист, олартан ол бир самый үшігей жюри тутатына талан оны тахарабыт. Андай дуйжықталырын көнен көрсе бөтен Арисетағы физкультурный спортивный комплекска тест ұйтар регионнағы кен үліхеттері бүгін керанғардыры себекке жүрбөліғ, ағадет елақ көрселдер. Бұларын ғытуыны тұргұту кені атыржық егір туймады стадион база тігар арылы бұтам. Бұ күнгі сайтқа оғын сәтті түхінші кеге регистрацияны аспыт, 1 толыр әргерген 10 сәтті түхіншіттан тақса ғытуын орматын толырды. Онтон төрт түхіншіті күхіл оны үрінкіміз білелері тұтты. Бұйға оғы спортивный сколалары тұрғыту ағылар түміктерге маңдайғы квартал бүті үйте білдеген. Опсая сылғы төрт отчеттүр кем көрілілер. Сантар болуқа республика төрт ұлығығыр тесті үтіркенлер, үләлелер. Выпускниктерге біз айтын әйдей құрдық, көмі құрдық болар олығын календарлары. Мұнда біге қабығы беговой дорожкаларын бар табалар. Мұнда инструктордары постоянны олар-олар қайдақты ұтыттырыларын. Нормативтер, например, ступеньлерінен тоқтаған көрдіққа әйе қабатшы болар. Бұл, например, 2 километр қасыры мүнітенне үйрен көлікті ақытын ембардың бұхарын берілдер бұхаққа. Жүкөзге көрі түрдіс нөмерді қоғы спортивный сколатын оғынан үті 80-тін тренердері аңды дөйдіқталарын күнін көрсе елерге көріқті хитер едділер. Сүрбі бірі екі үттір бағытын білдірді. Опсайы үс анығы оғынан 5 серия үттілер, елерік сүйлері үтіқтағыр болуық, оқсаны тұтын көрбіттері дұсу оқ. Оның барыты соның үнтірігіне, оғылар келін сүйбаған берділер, елерігер ұрыйдылар. Көріқті хит үмігінен сүйесі 15 күні сұрынан Светлана Бүдір-Юрпская қиылақ тағыстан. Екес Мария Заостровская, үхіз Ирина Алексеева болулар. Тренердер негетін түріпеттерге маннық қабан Нах күрәктере ытар багалактар. Бастагыдан манны күрәктене гытабыт, эйелер ортоларыгар. Анта сыйлы соруга ген бу терапевттер. Бу оголар жарыктанар көрүңдөрүн гыта шедик чугастык бе шаһарларын. Тугар оннатан бәдәреме ытан көрөн барандар атан төһөгөр хана битен ген. Билектерин надаген
Икки күнде Курахтыхиге Бүлүтөгө Пет Колледжтан Юрба Сунтар Вехеблю Уаны Бүлү Орто Верахтарын кыхаларыттан сүз пион тоосус түжөн келен спорт арас көрүңнергер бээлерин тургудан көрдүлөр. Бастыкы күн волейболга, шашкага, уаны чепчек атлетикага Курахтыстилер. Эти кумакка ысараханга үс болду. Анна эми хатты гол кетти бута. 300 метрге жүрдүм бе. 2 сместе болдум анда. 4 командадан. Бүлүтөгө Пет Колледж өз курсунда жана Любовь Слепцова спорт коосагатан сысты футболан касты көрүнгө бастан хамандыты Никита Сыргар эрели үескетти. Икките бастык эместе болду. Ол үстте токторюн уюга, она бэхэ сүйрүгө алыс 100 метрга бастык эместе болду. Манды күрэхтегилерге студионнар иккердлергар доордуу сыйган өз күрүн хамандынын лидерге беренелерин таханан эдер жан физическая культурага сысталаргар туһуланар. Именно бу студент ого спортивная школа тер жартанар болады. О школа үйөрнөр хедеркемдер, он тугоен барак пакабы үйөрнөр кемерме жартаны надо, он тот специалист болан барарыгар, он тугоен мету алах болу. Икки сылгы бидде болар универсиаданы токсус төгүлін ыттылар. Быйылгы тарайхан уратыда бастакы түхімаққа үйрақ кыхаларын бес бөлі қарараллар. Онтон бастабыт хамаанда мусустар икки күнігер жакускай коракка финалгы кыттыға. Василена Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениете, Юэхэ Бүлі. Жукускайга бүтүн Ресейдеги дзюдого күрөктеги болгон колумтутар 10-11 күндөрүгөр триумф спорт кенигер Элдархан Бирегер Ресей барымынугуттан келбес спортсмендер күрөктегиктирем. Дзюдо көрүнгү сайындарар чөлөлөгү көгөлүр келер көлөнүндө дүгө беринилак боларга итер сурукта. 2-1, 2-2, 2-4 сыллак төрөк үнөрдөр 12-5 сетте сыл төрөк болоттор кыргыттар күрөктегиктирем. Күнүскү сахылы сонумат этенник болгон тоот ен мактанабын сетихилэх үтүү күнү багарабын этенге болун көрсөк келер. Кулун тутуру нагас күнүгөр Россия президентинин быйбарыгар акас бийдики бетен гражданской үтүгү хем быгытынан быйбарга Кандидаттар президентке турбут кандидаттар колагын беректе не болгону каз бийдикиги барар ии эхе дийханыгын.